Bonzour. Mo prezant momem, mo Dokter Maha Prakash Ramaran, du Centre Médical du Docteur D. Pramoram. Mo'nn fer sa 10em video la, sirtou pou donn lapopilasion informasion kot zot pou gagn sa plant Artemisia la dan Moris. E osi, kouma prepar sa Artemisia la, kom tretman prevantif e osi kom tretman kiratif kont sa viris korona la. Donk, mo pou koz zordi lor, premierman, kot trouv Artemisia dan Moris e kouma fer so preparasion, e dezieman, mo bann wit pwin inportan lor sa viris korona la. Kom dabitid, mo pou fer enn zefor spesial pou explik tousala an bann mo kreol tre sinp e donk fasil pou zot konpran. Mo pou donn zot bann eleman neseser pou reflesir an itilizan tou sinpleman zot bon sans. Mo devwar pou aret la, li pou lerla zot devwar a zot pou zot prop devlopman intelektiel, ki zot servi zot lozik zotmem, ki zot deside zotmem e ki zot tir konklizion zotmem an sa ki konsern zot lasante e zot lavenir. Mo presize ankor enn fwa ki sa bann video la, li bann video edikatif, kot mo donn zot informasion dan enn langaz le pli sinp posib, de fason ki apre, zotmem zot kapav analize e tir konklizion zotmem. Donk, li pa pou neseser lerla pou zot pou vinn demann mwa pou tir konklizion pou zot, kan zotmem zot pou kapav fer li. Donk, mo premie topik li lor kot trouv Artemisia a Moris e kouma fer so preparasion. Me avan mo dir zot sa, mo demann zot pou zwenn sa group Facebook ki zis la deryer mwa, pou ki zot gagn tou mo bann video fitir. Zwenn sa group la mintnan mem. E osi, zwenn sa deziem sit la, livlekol.com, ki ou trouve zis anba, pou ki zot gagn tou bann reset detaye kouma prepar sa Artemisia la, pou touy sa viris korona la. Donk, kot trouv Artemisia a Moris? Sa plant Artemisia la, li enn fami de plant sa. Inpe kouma ou ena enn fami avek frer ek ser. O Madagaskar, ena enn ser ki abit laba, ki apel Artemisia annua. Ki limem, li ena enn ser ki abit, ki apel, pardon, Artemisia vulgaris. E sa ser la, kot li abite? Ebin, li abit dan Moris. Me natir finn anvoy li kot nou depi bien, bien lontan. Me natir finn donn nou sa plant Artemisia la gratwitman lor enn plato, parski li ti kone ki dimoun pou malad e ki sa plant la pou kapav geri sertenn so bann maladi. Sa plant Artemisia la ti servi pou tret malaria dan Moris avek boukou de sikse kan ti ena epidemi malaria dan Moris de 1865 a 1867, setadir pandan 2 an. Apre sa, dimoun dan Moris finn kontign servi sa plant Artemisia la pou bann lezot maladi, me kan lamedsinn modern avek so bann medikaman simik sintetik finn koumans gagn plis sikse, dimoun finn koumans servi de mwin an mwin bann plant pou swagn zot. Kifer? Bann medikaman simik finn koumans gagn plis sikse. Ena trwa rezon prinsipal pou sa. Premierman, kouma mo ti explike dan mo witiem video, bann organizasion ofisiel kouma OMS, FDA, etsetera, pou bann intere inikman finansie, finn denigre valer bann tretman natirel par bann plant. E dezieman, dimoun finn koumans plis krwar dan mirak de lasians ki dan mirak de lanatir. Kifer sa? Parski kan ou pran enn medikaman simik, so lefe mars boukou pli vit lor bann sinptom kouma douler, inflamasion e ot. Me, ena enn me, sa bann medikaman simik la, li nek maske bann sinptom sa bann maladi la, san tret bann vre koz profon de sa bann maladi la. Li inpe kouma enn lever ki dan enn pom. E sa lever la, depi andan, pe fer bann trou dan sa pom la so sirfas. Lamedsinn modern pou bous sa bann trou la avek so bann medikaman chimik, san tir lever la. Tandi ki enn plant, kom tretman, li pou tir lever la avan tou. Me pou tir sa lever la, li pran enn tipe pli lontan ki olie de bous sa bann trou ki ena lor pom la avek bann medikaman chimik. Donk, vwala enn de rezon ki fer dimoun plis atire par bann medikaman chimik ki kalme sinptom rapidman, mem si lever la ankor andan pom la e pe kontign fer dega andan. Donk, sa bann dimoun la pou vinn aster la depandan lor sa bann medikaman chimik la pandan tou zot lavi, e bann maladi la pou kontign evolie kouma diabet, psoriasis, maladi oto-iminn, etsetera, e zame zot pou geri. Me si ou tir sa lever la depi dan sa pom la, lerla selman ou kapav geri. E sa se lamedsinn de plant, kouma Artemisia, ki existe depi omwin 5000 an, depi sirtou bann landrwa kouma Lasinn, Lenn, Lafrik e Lamerik di Sid. Donk, sa Artemisia la, depi 50 an anviron, dimoun peti a peti finn koumans aret servi li de plis an plis pou swagn zot, e zot finn koumans servi plito bann medikaman chimik. Anplis, depi 40 dernie zane anviron, finn koumans fer boukou konstriksion a Moris e dimoun finn koumans detrir sa plant Artemisia la an gran kantite. Donk, mo finn koumans poz momem lakestion si ankor ena sa plant la dan Moris. E mo finn met bann foto sa plant la lor Facebook e mo demande si ena dimoun finn deza trouv sa plant la dan Moris. Bann premie dimoun ki finn reponn mwa, zot ti ena ler kategorik. Zot dir mwa, "Dok, pena sa plant la dan Moris." Lezot dimoun finn dir mwa, "Dok, ti ena sa plant la avan, aster la nepli trouve sa dan Moris." Me mo pa finn dekouraze, mo'nn persevere, e mirak, enn intelizan demwazel finn kontakte mwa e li dir mwa ki ena sa plant la dan Moris e li'nn anvoy mwa mem enn foto. E mo konfirme, limem sa, sa plant la mem sa. Se sa plant la mem ki mo ti montre zot dan mo neviem video. Me mem si erezman nou ankor ena sa plant Artemisia la dan Moris, kom enn kado orizinel de Mer Natir, so kantite finn vinn boukou mwin ki avan. An kreol, ena boukou nom ki'nn donn li, lerb sinwa, lerb blans, lapsint sinwa, etsetera. Ena apel li botris, me vre botris pa sa sa. Botris pa servi pou korona ek malaria. Donk, pou gagn sa plant Artemisia la, zot kapav telefonn sa demwazel la e li pou fer zot gagn li. Mintenan, plant la mem, li gratwi li. Se enn kado de Mer Natir, kouma mo'nn fek dir, donk ou pa kapav peye pou enn kado. Me pou rod sa plant la, pou swagn li e pou met li dan enn po, de fason ki ou sir ki li pa pou sek, sa demwazel la kapav demann ou enn ti kas pou so lapenn. Li res dan lesant di pei, ou pou trouv so nimero telefonn dan sa sit livelekol.com la. Mintenan, si ou res dan lenor, ena enn deziem dimoun ki finn kontakte mwa e ki ena sa plant Artemisia la, ou kapav telefonn li osi e li pou fer ou gagn li. Li osi, li kapav demann ou enn ti kas pou so lapenn. Ou pou gagn so nimero telefonn osi dan sa sit livelekol.com la. Mintenan, le but de gagn sa plant Artemisia la, se pou prepar ou pou zin, zilye, kan sezon fre pou rantre. Sa plant Artemisia la, ou plant li kot ou, ou aroz li e ou fer li vinn boukou. Le but final, se ki tou Morisien bizin ena sa plant Artemisia la dan so lakour. Donk, pou sa arive, pou ki anmemtan pou diminie ou karma, donk pou ogmant ou servi an fezan enn bonn aksion, ou partaz sa plant Artemisia la avek enn maximum dimoun ki ou kapav. mem si ou pa konn dimoun la. E mem si ziska ler sa dimoun la ti ou lennmi. Mintnan, si enn dimoun finn panse ki li finn trouv sa plant artemizia la kot li dan so lakour, ou pre kot li dan enn terin vag ou ayer, li tir de trwa foto sa plant la, enn dan sa bann foto la bizin enn foto gro plan de enn so fey. Li anvoy mwa li, kouma boukou dimoun finn deza anvoy mwa lor Facebook, lor Messenger, ou lor sa sit livlekol.com la. Lerla mo pou konfirm ou si sa plant artemizia lamem sa. Si limem sa, mo pou donn ou instriksion lor li, me si pa li sa, mo pou dir ou kontign rod li ziska ki ou gagn li. Mintnan, kan ou finn fini gagn sa plant artemizia la, ou finn fini plant li kot ou, e ou finn koumans gagn li boukou, pou ariv ler pou koumans servi li an tretman prevantif. E si bizin, me mo espere ki non, an tretman kiratif. Mo espere ki zot partaz sa plant artemizia la pou ki tou dimoun ena li dan so lakour, omwin an zin, zilye, kan freser pou rantre. Mo presize isi, kouma mo'nn dir plizier fwa deza dan mo bann video davan, ki nou ankor dan premie vag sa epidemi la. Enn vag epidemi kouma nou finn trouve an Sinn, an Frans e ayer, li dir 4 a 6 mwa. E a Moris, premie vag epidemi la inn koumanse selman an fevriye dernie. Mo demann zot pou reflesir lor la, analize zotmem e tir konklizion zotmem. Zot bizin kone ki sa plant artemizia la, li enn lerb sovaz sa, kouma dimoun finn inzisteman apel li. Me sovaz dan lesans ki li pouse rapidman e mem dan bann kondision klimatik difisil pou li. Li miltipliye rapidman kouma pou dimoun ki kone, kouma pie kari koule. Setadir, li zet rasinn anba later e depi sa bann rasinn la mem, lezot pie bourzone. Donk, vwala so preparasion. Kom tretman prevantif, li tre sinp. Mo ti dir ou dan mo trwaziem video, dan mo 15em pwin de mo bann 33 pwin de preskripsion, ki ou bizin manz frwi ek legim kot kapav le plis kri posib. Kifer sa? Kouma mo ti dir dan mo neviem video, kan ou sof enn manze, sirtou a 200, 250 degre, sa saler la pou detrir, pou transform tou bann ingredian simik ki ena dan sa manze la. Li mem zafer pou sa plant artemizia la. Si ou pran so fey, ou met li bouy pou fer infizion, ki pou arive? Ou finn sof li a omwin 100 degre e sa pou detrir omwin enn parti so bann ingredian. Donk, pli ou manz li kri, pli so bann ingredian pou konserve kouma lanatir finn donn nou li, e donk, pli li pou, pli bon pou lasante. Donk, meyer fason pou pran li, se le plis kri posib. Ena pou dir, "Ayo, li amer." Eben, sa amer la mem, sa mem so medikaman la sa. Donk, sa ki mo konsey ou, e kouma mo fer momem, mo kraz kelke fey e ou melanz zot, par exanp, dan enn salad leti ou enn salad konkonb, pou dilie so gou amer. Mintnan, si ou kapav manz li kri koumsa mem, li ankor pli bon. Kom tretman prevantif, ou pran ziska de a sink fey par zour, depandan lor ou pwa. Mo profite pou dir ki ena dimoun ki kan zot kwi legim, kouma margoz oubien kouma angiv, zot dabor koup legim la bout bout e zot met li sale pandan enn sertenn tan. Kifer zot fer sa? Ebien, pou tir so amer ki ena ladan. Me si Mer Natir finn fer li amer, li ena so rezon. Mer Natir, li pa la ni pou anpwazonn nou, ni pou rann nou lavi pli difisil. E Mer Natir, li pa finn fer okenn erer kan linn fer li amer. Li finn bien kalkile kan linn fer li amer. Sipoze, par exanp, ki li pa ti amer, me tre bon o gou. dimoun ti pou manz li an pli gran kantite, e la dimoun ti pou gagn enn overdoz. Donk, sige amer, se pou ki ou manz li an kantite ki ou lekor bizin pou res an bonn sante. Mem zafer, par exanp, pou pima, kifer li for? Parski pli li for, pli ou pou manz li mwins, kouma Mer Natir oule ou fer. An enn mo, samem langaz ki Mer Natir ena pou kominik avek nou. Donk, tou frwi ek legim ki Mer Natir finn ofer nou, fode pa nou, lezimin, nou transform li ou modifie li expre. Nou bizin manz li kouma Mer Natir finn ofer nou li, pou ki koumsa, nou gagn le maximum de benefis pou nou lasante. Mintnan, mo ti dir ou osi, dan mo trwaziem video, dan mo 18em pwin de mo bann 33 pwin de preskripsion, ki ou bizin manz frwi ek legim fre. Kifer sa? Se parski kan ou fini kas enn frwi ou enn legim, plis ou gard li pandan lontan, dan frizider ou pa, avan ki ou deside pou manz li, plis so bann ingredian ki ena ladan pou transforme. Par exanp, si ou kas enn mang, ou gard li pandan enn semenn lor latab avan ki ou deside pou manz li. Pandan sa enn semenn la, mang la finn sanz kouler, li finn vinn zonn ou rouz, seki vedir ki li finn fini transforme par limem. Seki vedir osi ki so bann ingredian ki andan ladan nepli parey kouma kan ou ti kas li. Bann ingredian la finn fini degrade e li pou mwin bon pou ou lasante. Si ou ti les sa mang la mir dan so pie mem avan ou ti kas li, li pa ti pou degrade. Donk, kan ou pou manz sa bann fey artemisia la, pli ou kas li zis avan ou manz li, pli li pli bon. E osi, pli ou manz so bann fey ki plis tann, pli li pou pli bon pou ou. Osi, pa bliye ki, kan mo dir ou ki bizin gagn boukou plant artemisia kot ou, sa pa vedir ki ou bizin met pestisid ou lot pwazon ladan. Mintnan, les mo koz lor tretman kiratif de sa viris korona la avek artemisia. Sa tretman kiratif la, ou pou bizin koumans li selman si ou koumans gagn bann premie sintom de sa viris la. Pou so bann doz e pou so bann manier pran li, ou pou gagn tou detay dan sa sit livlekol.com la, ki zis la deryer mwa. Ou pou gagn osi dan sa sit la bann detay lor kouma pou servi so bann fler osi. Donk, kan ou finn fini anrezistre ou dan sa sit la, ou pou trouve ki lao, dan ou lekran agos, finn ekrir MySpace. Ou klik lor la e ou rod enn group ki apel Artemisia Youth. A se moman la, ou dimann approval pou rant dan sa group la, e imediatman kouma mo'nn fini aprouv li pou rant dan sa group la, ou pou gagn tou bann detay lor sa plant artemisia la, so bann preparasion, so bann doz ek so bann manier ki pou servi li. Ou pou gagn osi dan sa sit livlekol.com la, mo bann konsiltasion medikal gratwit lor sa koronaviris la. Avan ki mo terminn lor sa topik la, mo presize ki o Madagaskar, zot finn prepar sa artemisia la sou enn form likid, ki so konpozision exak, mo pa kapav dir ou. Me antouka, li pa sou form natirel kouma Mer Natir finn ofer nou li. Se pou dir ou ki plis ou pran sa artemisia la kri ek fre, setadir lemwin transforme posib, pli li pou bon pou ou. Mintnan, ena enn artemisia ki pe vande pa selman sou form likid, kouma mo'nn fek dir ou, ena dan Madagaskar, me osi sou form lapoud ou ankor sou form fey sek pou fer infizion, etsetera. Pou kone ki pli bon, ou nek ena pou poz ou trwa ti kestion. Premie kestion, a ki degre li kri? Deziem kestion, a ki degre li fre? E trwaziem kestion, a ki degre li tann? Donk, kan ou ena Artemisia dan Moris mem, dan ou lakour, kri, fre ek tann, pa al rod seki transforme ou seki ou pa kone si li tann ou pa. Kan pena li dan ou lakour, lerla selman ki ou kapav al rod li lor internet ou ayer. Dayer, lor internet, tou stok mondial inn fini. Konklizion, avek Artemisia, nou pou nepli bizin per sa viris la, a kondision, biensir, ki ou ena li dan ou lakour. Mintnan, mo deziem topik. Mo wit pwin inportan lor sa viris korona la. Ekout bien. Premie pwin, pou konn bien sa viris korona la, ou bizin vinn enn profiler de sa viris la. Setadir, ou bizin observ li de tou kote, san oubliye so intelizans, so bann stratezi ki li servi e so bann manier inprevi ki li ena. Get tou mo bann video pou vinn enn profiler profesionel de sa viris korona la. Plis ou pou konn li, plis ou pou kapav prezerv ou lasante. Deziem pwin, sa viris korona la, li finn vinn lor enn mision spesial. Si nou konport nou kouma nou bizin anver lanatir, li pou ale. Trwaziem pwin, zarm prevantif ki pli efikas ki ena kont sa viris korona la, se ranforsi ou sistem iminiter, kouma mo'nn donn ou dan mo trwaziem video, par mo bann 33 pwin de preskripsion. Katriem pwin, mo rapel ou ki idroksiklorokinn, kouma li prekonize par le profeser Raoult an Frans, non selman li ena bann efe segonder sever, me anplis, li afebli ou sistem iminiter. Sinkiem pwin, sa idroksiklorokinn la mem, so orizinn sorti depi dan enn plant. Me apre zot finn modifie li, e donk li nepli natirel. Siziem pwin, dan mo prosenn video, mo pou koz lor enn lot plant ki tre inportan osi pou tret bann konplikasion ki sa viris korona la pe deza fer dan enn dimoun so lekor, kot viris la finn fini anvayir so lekor. Setiem pwin, zot bizin kone ki an Frans, toulezan, ekout bien, 30 000 dimoun mor. Par kwa? Par efe segonder bann medikaman simik. Rapel sa. Witiem pwin, zot bizin kone osi ki to ou tar, tou dimoun pou gagn sa viris korona la. Avan mo termine, mo redemann zot zwenn sa group Facebook pou zot gagn tou mo bann video fitir, zwenn sa group la mintnan mem. E pou la miliem fwa, mo pe ramase, mo pe demann zot explwat zot zardin e koumans fer plantasion frwi ek legim. Pa atann lafaminn vini pou koumanse. Mo pou koz dan mo 11em video lor enn lot plant ki tre inportan pou tret bann konplikasion sa viris korona la. Dezieman, an konfinnman, ki bizin fer pou res an form, an bonn form fizik e moral. Trwazieman, laswit de kouma met an pratik, etap par etap, pou ranforsi nou sistem iminiter pou touy sa viris la. E katrieman, mo bann wit pwin inportan lor sa viris korona la. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Ciao.